järgmise 20 minutiga peaksime püüdma leida vastuse küsimusele, et kuidas saada lasterikkaks. Tavaliselt 20 minutit ju ettekandeks ei tundu väga pikk aeg, aga antud juhul kõik me ju teame, kuidas last saada. Ja tahad saada lasterikkaks, tuleb seda teha lihtsalt mitu korda. Nii et ega keerulist ei ole. Aga kui ma küsiksin siin saalis täiesti juhuslikult, et kui paljudel teil on 4 last või rohkem või 3, 3-ga 1 inimene. Nii et tundub, et kuigi pealtnäha tundub lihtne, siis mingitel keerukatel põhjustel ikkagi sellist suurt lasterikkust meil siin ei ole. Seega on ilmselt väärt natuke mõtlemist, et kus siis see saladus peitub. Täna siin proovime siis leida, kui mitte päris vastuseid, siis vähemalt ideid või mõtteid teemadel, et kui lasterikkad me siis praegu oleme, mis on üldse eestlaste ettekujutus sellest ideaalsest pere suurusest laste arvust. Samuti mõningaid põhjuseid, mille taha siis lasterikkus jääb. Miks ei ole sellist üleüldist lasterikkust. Mõtleme veel, mida saan mina lasterikkuse jaoks teha. Ma loodan vähemalt, et keegi peale minu veel mõtleb. Ja natuke ka praktikut ehk siis lasterikast isade mõtteid siia lõpetuseks on tulemas. Alustuseks, kui lasterikkad me oleme, vaadates siis rahvastiku kiike nii-öelda, võime näha, et kui praegu meil on 1,8 last naise kohta Eestis, räägime lõpetatud sünnimuskordajast, siis sellest ka loogiliselt arvutades jääb väheks selleks, et Eesti rahvaarv suureneks. Et järelikult on see hetkel vähenemas, rahvastikuprognoosid seda ka kinnitavad. Jätkusuutlik oleks siis, kui oleks vähemalt 2 last siis naise kohta. Üks võimalik 5, kuidas see juhtuks, oleks, kui kõige suuremast grupist ehk siis 2-lapselistest peredest saaks osa 3-lapselisteks ja osa neist jälle 4 või enamalapselisteks. See oleks üks võimalik 5. Kuidas see juhtuks? Mul on kasutada siin paari uuringu andmed küsimustest siis, et kui lasterikkaks eestlased saada soovivad. Et kui me teame, et väga lasterikkad ei ole, siis võib-olla tahtmine on suurem. Väga hiljutine on üks noorte uuring 15–19 aastaste noorte seas, kus selgus, et nende ideaal on 2,2 last. Siis kui Eesti perekonnas võiks olla 2,2 last, aga ise endale tahaks oluliselt vähem lapsi saada, et see näitab võib-olla, et selline, kuigi üldiselt peetakse ikkagi sellist 3-lapselist peret võib-olla nagu näiteks päris heaks nähtuseks, et arvatakse, et see oleks ju täitsa nagu ideaalne, et siis mõtet nagu endal võiks olla, et mis nüüd mina, ma tahan siin muid asju teha ja nii edasi, et 1,97 on palju vähem. Samas, kui me võrdluseks vaatame teist küsitlust, mis on tehtud 2 lapse emade seas, siis nende ideaal on oluliselt suurem, sealhulgas ise endale tahaks ka tegelikult saada enamus nagu lapsi, ütleme pooled vähemalt tahaks saada veel ühte last. Mis paneb mõtlema, et üks võimalik järeldus, et kui juba lapsed on, siis jõuab see nagu kohal, et tegelikult nad ei olegi ju nii hirmsad, kui võib-olla hilisest teismeeast tundub. Mille taha lasterikkus jääb. Aga samas 2 lapse emade küsitlusest peamise 3 põhjuse hulgas vähemalt 41% nimetab majanduslikke põhjuseid erinevaid. Ehk siis, et ütleme siis finantskohustus finantsiliselt oleks nagu keeruline hakkama saada. Nii et
see on selge koht, kus nagu perepoliitika saab tulla siis inimestele appi, aga kolmanda lapse toetus on teada, et on olemas üsna hästi käima läinud, et kolmandad, neljandad lapsi on siin viimastel aastatel oluliselt nagu rohkem sündinud kui varem. Muidugi ei saa loorberitele puhkama jääda, et edasise efekti jaoks on millest vaja siin ütleme siis peretoetusi veelgi tõsta ja tagada siin jätkusuutlikkus ka tulevikus, sealhulgas näiteks laste haridus pärast keskkooli, kui ikkagi 5 last on ja neist 4 on ülikoolis ja 1 siis veel on alaealine ja tegelikult mitte mingisugust nagu peretoetust või märkimisväärset lapsetoetust enam lapsevanemad ei saa, siis võib ette kujutada, et päris raske on neid lapsi siis kõrgharida. Nii et kindlasti on asju, mida saab teha, aga ma arvan, et me oleme perepoliitiliselt täitsa nagu õigel teel, et täna sellest rohkem ei räägiks. Siiski oluliselt suurem osa 2 lapse emasid on väljendanud sellist väga üldist seisukohta, et soovitud laste arv on täis, mis otseselt ei seleta meile lahti, milles on küsimus, aga me võime oletada, et päris palju sellest on ikkagi seotud sellise sotsiokultuurilise normiga või mis on see ideaal, mille poole püüelda nii-öelda erinevate isiklike ja ka väliste mõjurite kaudu. Nii et see on kindlasti asi, kus on oluliselt rohkem võimalik nagu igal inimesel ära teha, kui siis nende majanduslike põhjuste juures. Ja veel võib-olla oluline info, et väga vähesed naised tegelikult nimetavad olulise põhjusena seda, et kardavad, et karjäär kannatab selle all või et ei saa selle tõttu karjäärile piisavalt panustada, et kui neil oleks rohkem lapsi. Noortelt sama küsimust küsida, siis sealt tegelikult tulevad välja ka valdavalt sellised sotsiaalkultuurilise nii-öelda ideaali ettekujutuse küsimused, aga vaadates nagu andmetele otsa, et siis, et miks see nii on, joonistub välja tuumpere tähtsus või siis sellise pere, kus on ema ja isa ja lapsed ilusti koos, ei ole siis vanemad lahku läinud. Et võib võrrelda siin, et lahus vanematega lastest siis on nii-öelda kõige suurema grupi ideaal on 1-2 last, samas koos elavate vanemate lastel 2-3. Et seal on päris nagu selged vahed ja see nagu viitab ka sellel, millest siin täna mõningatel juhtudel varasemalt on juttu olnud, et see pere mudeli ja eeskuju ja oma laste nii-öelda isikliku kogemuse tähtsus on ilmselt nagu väga suur, et seega võib öelda, et see on selline pika vinnaga teema, et praegu mis eeskuju on nagu meie vanemad näidanud neile, mida meie näitame oma lastele, lõpuks see mõjutab seda, et kas nemad saavad ise näiteks lapsi või milline on nende peremudel, nii et see ühest küljest annab lootust, et kui pikaajaliselt on meil nii-öelda peredel läheb hästi, et siis see annab alust eeldada, et läheb ka pikemus tulevikus hästi, aga samas kui praegu ei lähe nii hästi, et siis on vaja kiiresti nagu midagi muuta, et ei oleks nii-öelda 100 aastat ikaldust. Ja üldiselt võib öelda, et 3+, väga nagu popp ei tundu, et noored ei mõtle nii, et hakkame siin tohutult suuri peresid saama. Mis võib ka olla täiesti nagu arusaadav, et pole veel selles eas. Mõnes mõttes eelneva põhjal mõtled, mida saan mina lasterikkuse heaks teha, et lisaks sellele, et nagu isiklikku eeskuju näidata, mis nagu juba alguses sai tõdetud, on ju mõnes mõttes nagu bioloogiliselt on ta lihtne. Aga nali naljaks, et tegelikult on ikka asju, mida igaüks saab ära teha. Väga palju sõltub sellest siis, kuidas ühiskond suhtub, eks, või kuidas
lapsed seda näevad, et milline on siis see ideaalne pere või laste arv või kas lasterikkus on nagu õnn või õnnetus. Neid fooni sellist hoiakuid, neid saab tegelikult igaüks meist kujundada ise suheldes teiste inimestega, eks. Et milliseid väärtuseid me nagu välja näitame, välja ütleme, et see kahtlemata omab mõju ka teistele. Et suured pered, minu arvates võiksid olla selline nagu ideaal või nagu see selline edukuse nagu märk, mille poole ju võiks suur osa inimesi püüelda. Tuumpere tähtsus, seda sai juba mainitud, ja oli ka varem juttu, et oluline on, et suhtumine, et parandame, mitte ei viska ära, et ei hangi seda Hiina prügi juurde, mis 2 päeva pärast läheb prügikasti, vaid vaatame, kuidas nagu jätkusuutlikult oma pere asju ajada. Kindlasti on siin mingeid asju, mida näiteks, kui ma oleksin lastekaitsetöötaja, selge see, et esimese asjana kindlasti, kui ma näen, et mis perekonnas on probleeme, et prooviks ikkagi aidata neil leida nagu viise, kuidas siis seda suhet parandada, mitte nagu esimese asjana kindlasti lammutada. Sealhulgas ühine ajaveetmine pereringis, erinevad siis pereteraapia või muud sellised võimalused, eeskujuks kokkupuuted, siis selliste heas mõttes heade näidetena tuumperedega ja nii edasi. Tervis on ka väga oluline, mida saab nii ise hoida kui ka nagu teistele propageerida, et 10% sest 2 lapsega emadest nimetas ühe põhjusena, et miks ei sooviks rohkem lapsi saada ka enda või partneri tervis. See tegelikult see 10% pole üldse mitte nagu väga väike arv, et vältigem stressi, liikugem rohkem, magagem normaalselt ja ilmselt need klassikalised asjad on need, kus me kõik nagu saame endale otsa vaadata ja minna metsa sinna palboga, eks, et lastel juba tekiks varases selline looduse ja väljas aktiivse liikumise harrastus ja nii edasi. Selliseid asju tasub nagu kindlasti kõiki teha. Kindlasti on neid asju veel. Ma arvan, et mida ma loodan, et igaühel tekib mingid mõtted, mida tema saab teha. Kevadel küsitlesime enda siis lasterikkaid isasid, enda liikmeskondi. Meil on seal 600 isa, kellest umbes pooled andsid siis oma mõtteid küsitlusele vastuseks. Näiteks on sellised huvitavad tõdemused, et kui me tahame rohkem 3. lapsi, on meil enne vaja 3. tube, viidates siis sellele, et linnas tüüpkorter on võib-olla 2-toaline ja see ilmselgelt jääb ju väikseks, kui tahaks, et peres oleks üle 2 lapse. Veel võib-olla selline huvitav mõte, et maal on kindlasti väga tore lapsi kasvatada. Finantsteadmised. Loomulikult, kuna selline ebakindlus on üks põhjustest, miks ka ei juleta võib-olla lapsi saada, siis kui finantsteadmised on inimestel head ja suudavad endale selle finantskindluse ise nagu tagada, näiteks võiks seda koolides rohkem õpetada, sisuliselt ju lastele midagi ei õpetata sellest, kuidas oma finants- või majandusasjadega hakkama saada, kuidas investeerida näiteks või mis asi üldse on finantsplaneerimine, et kindlasti see selline suurem kindlus aitaks selle lastele ja perele nagu rohkem aega planeerida ja üldse lapsi saada. Samuti mulle meeldivad need mõtted, mis väljendavad sellist väärtussuhtumist, et igas Eesti peres peaks olema vähemalt 3 last ja kõikide meie teiste kodaniku ülesanne on kindlasti kõiki peresid toetada ja väärtustada. Või siis ka tõdemused, et tuleb tegeleda, laps peaks tegelema rohkem oma huvide ja spordiga ja nii edasi. Ehk siis minema metsa, mitte isikliku arvutiga siis päevad läbi oma ütleme, vaimset ja võib-olla ka füüsilist tervist ohustama. Perepilet kindlasti on kõik, kellel on üle 2 lapse, on seda
paljud on seda ilmselt kirunud, et mis mõttes võtan ülejäänud lapsed kaasa ja nüüd ma äkki pean hakkama mingisuguseid pileteid lastele juurde ostma, sest perepilet on 2 vanemat ja 2 last. Kindlasti see väljendab ka hästi sellist ühiskondlikku suhtumist, kus ütleme siis, mida näiteks kõige rohkem saavad võib-olla siis ütleme ettevõtjad või organisatsioonide juhid näiteks ise mõjutada ka, kes siis selliseid asutusi juhivad, kuhu saab siis, mis on peredele mõeldud ja kuhu saab piletiga sisse. Aga saab kindlasti ka teistmoodi. Ja ebakindlust, mida sa juba mainitud, mainivad ka lasterikkad isad, et selline ebakindlus on, suurem kindlus üldises keskkonnas, toetus lastega peredele kindlasti aitaks seda ebakindlust vähendada. Aga samas, kui on palju lapsi, siis koos on nagu alati rõõmsam olla ja seega nagu lasterikkad isad nii väga sellepärast isegi ei põe, et see ebakindlus justkui nagu üldkeskkonnas on, et kindlasti lapsed annavad nagu jõudu ja ühendus tunde või ühistunde kogemine peres teeb nagu kõiki tugevamaks. Lubasin, et lasterikkuse saladusele ikkagi proovime lähemale jõuda. Kui me usume kristallidesse või midagi sellist, siis kindlasti tundub meile maailm ümber. Paljud asjad tunduvad väga müstilised või salapärased, aga üldjuhul, kui me nagu asju lähemalt uurime, endale faktid selgeks teeme, siis tuleb välja, et ega mingeid erilisi saladusi ju ei olegi, et kõik jääb niisuguse teadmiste taha. Lasterikkuse osas ka loomulikult, et on vaja meest, naist ja nende edukat koostööd. Et nii see on nagu ainus viis, kuidas see saab toimuda. Naiste osas ma ütleks ainult, et ilmselgelt naised on kõige tähtsamad. Naised, kes saavad emaks, minu sügav austus, et see on ainult totaalselt respekti väärt ja eks ikka naised on nagu need ju, kes valivad, et mis saab, et selle tõttu mehed, see on nagu minu sõnum meestele, et mehed te peate ise rohkem pingutama, head mehed olema ja mitte ainult telekapuldi või õlleklaasi taga istuma, vaid oma perega aega veetma ja naisega hästi läbi saama ja siis võib see tõeline rikkus ehk lasterikkus ka teie õuele kohale jõuda. Lõpetuseks, nagu lubasin, et siis või ei lubanud, et pikka juttu ei tule, siis ütleksingi lõpetuseks, et ka oma kogemuste põhjal, et lastega ju, kui on palju lapsi, palju väikseid eriti, et siis see kõik tundub parajalt hullumeelne ja julgus veel üht last saada, et see on selline et see on ju nii-öelda crazy, kuidas me hakkama saame, eks, aga selle kohta ma tsiteeriksin üht läbi aegade kuulsaimat võidusõitjat Mario Andrettit, kellelt pärinevad sõnad, et kui kõik näib kontrolli all olevat, ei liigu sa piisavalt kiiresti. Et see on ka minu isiklikul kogemusel põhinev mõte, et kuigi väiksed lapsed ja suur pere võivad tunduda hirmutavad, siis ainuke viis midagi saavutada on mitte lasta ajal nii-öelda endale eest ära joosta ja oma mugavustsoonis istuda, vaid on julge peale hakkamine ja tegutsemine. Aitäh!